Hei phajengkai norok magang tini hanya hai koktang ketal tumani tongo ta khorok bukhorok o koktang ketal ni mumka Joshua jomatiya do kaisa video o nungmani Joshua jomatiya hinui buri khoroksa aboni tei ang koktang tagui nyaka kokhaisi phaiti khonalaino Joshua hinui buri khoroksa jomatiya jik nungmani masa asik bisiri lasima singsa joto nukbaikha wansa thoroksa bismanani hini video অবতার নুগিয়া রগ্ন বখায়ু মস হুলমানি মোতারি রগবাই আবসে বুঝন ফুনুগু বলাই নুমানি আব আসিক বিসিরি বনেসে নুগুই আশিরি সিরি বনন হিন জসুবা জমাতিয়া সংসার গনাঙ্গै সারা দুনিয়া সালাই টंबायखा नायलाय टंबायखा सारा त्रिपुरा बायरा लोंबायखो बिहियानि न संसारनि आमाल जलानि बागै आसक ब हाल हाल खिनाय लासिया नंनाय लासिउ लामा गानाव बरक न खिउ किरिमा कोरै लासिमा कोरै रसपति हाय बोरैबो बोरै bini bumung no Joshua jomatiya luko hodabai borok miliya bunikhe taisa ojono tongo bonakhe obar smart nugo bini khai buni hai ojon koroi khislang phano tongnai se tagoi asukjat boroi boroi thar class master sara bono biye pass selengma kaisi phonungba seksi olakhe bunyo riwo bodusi tamung baira khai hinisi insai olakhai bono bo nakar sansai abono hino Joshua jomatiya ornai rani songsi pailiye bini bumungse zilani munghai Joshua hinui bumung rok pharsai video khanya khaiba khai tongdi goranga rotoro pal haile ta ngdi bokhorok hujak khikorok nukjak sungsarni lila tongmung paisukjak bahai lachiya asuk khairakha botui mokhangbai phunuk tongrakho आंलाय रांग्रिनो हिनफानो मान्या Joshua जमा तियाखै नांगिया आसि सन दांगा ब मोखां फालका मोखांखो रागमा खाकल' बायखा बोरैखाय यागनै दिसा द्रपन सोतै थानि ब हरसोंनाय जातन joto selarok pasi pailiya joto selarok pasi painiye buri rok khaito ungya no ungya views ni bagui asuk bokobor yagnei mutari kotor bonono hino Joshua jomatiya amra bangali phano pailiya hambai Joshua jomatiya ni koktang gorong paikha bye bye norok nainani tapokdi ang norok tebo khnato koktang tubui phaitongo nasing tongdi skal botharmani koktang rok porde po tubui phaitongo tipra sa aborok tubui haike BJP bai tirpara motha aborok ni tuyang koktang sui tongo tubui tongo norok naising tongdi bye bye